Ta prinsipya ya asigun aregla cuantos mga informasyon y data el oficina del presidente de Liga ng mga Barangay. Con el makien envuelto pa siyempre na negosyo de droga o tao sa droga prohibido aquí na siyudad de Zamboanga. Este el palabra del presidente del Liga, Konsehal Jerry Perez, después tiene buen resulta su serie random drug testing, kita man target mga barrio oficiales este lang año. Asigun kunili, tiene cuantos informasyon, que tiene oficial, el ya desale haya na malbisyo, después el su campaña. Y entrao pa aquí el agresibo campaña del presidente Rodrigo Duterte contra el droga, que ta impone el Philippine National Police y PDEA. Con todo con la mga na 98 barangays, especialmente con mga barangay officials, amo pirmio ta habla ni sita kita ibita ko na ese klase mga de droga kay kita un barangay official el constituente kanaton ta kanaton gayod taman kalgad sila respeto di ila kay taman kalgad sila na di aton barangay kay kita el mga barangay official debe desalia. Un ehemplo asigun el COSEPA sa aura na barrio Kapitan de Licomo, Kapitan Eduardo Caloyloy, kaya suspende después sale positibo na resulta del drug testing ya conduci el Liga, ta en cabeza si Perez. Obserbasyon asigun aura, que hasta barrio oficiales el takeda mas agresibo na ayuda ta dali na Philippine National Police para el programa del Oplan Tokhang. Habla kanyo con todo con mga barangay official y na mga vivientes debe kita man union y ese klase mga kelo hindi man se malo se klase de bisyo esta kita lejos. Ya hace también pasa si Perez su buena observación acerca del positivo resulta del campaña de droga na Barrio del Recodo. Pero ya ginda asigun el concentración para ali también na Barrio del Arena Blanco este tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.